Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube kami, Avistar Organic Herbal. Pada kali ini saya mau sharing dan juga sekaligus mau membuka kemasan dari produk namanya Gurah Az-Zahra. Gurah Az-Zahra yang berasal dari atau diproduksi oleh CV Az-Zahra Group Jakarta, Indonesia. Sebenarnya untuk produk ini dijual juga grosir dengan isi satu dus itu 50 botol teman-teman. Tapi saya mau coba buka dulu yang tersedia dari toko kami. Memang nanti kita mau juga jual grosir teman-teman. Jadi kalau mau beli banyak sekaligus boleh banget. Nanti saya akan bantu untuk proses pembeliannya. Nah, untuk Az-Zahra ini manfaatnya apa sih? Ya tentu teman-teman sebagian sudah tahu ya. Terutama mengatasi yang namanya penyakit sinusitis teman-teman. Jadi kalau ada di antara kita yang mengalami penyakit sinusitis akibat infeksi di bagian sinus atau juga berkaitan dengan sering mengalami flu atau demam. Flu ini maksudnya sampai batuk pilek gitu ya teman-teman. Itu cocok banget pakai Gurah Az-Zahra ini. Dan gurah ini diteteskan langsung di hidung. Gitu ya teman-teman. Langsung diteteskan di hidung. Kemudian caranya bagaimana untuk proses gurahnya? Proses gurahnya itu sebenarnya simpel aja. Jadi kita teteskan langsung di hidung dan menggunakan alat tetesnya. Jadi setiap kemasan itu sudah ada alat tetesnya. Oke, jadi teman-teman nanti juga bisa lihat apa saja manfaatnya, kemudian masa expire-nya dan sebagainya. Itu di link bawah ini atau juga bisa cek di di atas ya, teman-teman. Ini agak susah nih bukanya nih. Oke. Dan untuk Az-Zahra ini sendiri sebenarnya juga ada produk yang gurah ungu ya. Kalau teman-teman nanti pengen tahu gurah ungu itu gurah yang ditetes langsung bukan ditetes tapi langsung diminum, yang warnanya ungu kemasannya. Nah, kalau ini kemasannya warnanya hijau. Makanya ada dua versi dari Gurah Az-Zahra ini. Yang ditetes, satu lagi yang dimasukkan ke dalam hidung, teman-teman. Ya, oke. Nah, teman-teman bisa lihat di sini kira-kira kemasannya seperti ini. Nah, ini gurahnya. Kami jual juga grosir, teman-teman. Kalau mau beli satuan sangat dibolehkan juga karena kan sebagian orang juga ingin mengkonsumsi sendiri ya, dan kalau yang mau beli grosir itu biasanya akan diperjualkan lagi. Langsung aja pesan. Dan produknya ini cukup sangat membantu orang-orang yang mengalami sinusitis. Kami juga banyak menerima testimoni dari orang-orang yang telah menggunakan produk ini dan pada puas ya, rata-rata orang-orang yang menggunakan ini. Oke. Mungkin itu saja. Nanti kalau mau mengetahui lebih lanjut bisa hubungi saya di 0821 2544 7761 atau mau pesan di Shopee juga bisa, Tokopedia maupun Bukalapak. Nanti linknya ada di deskripsi juga teman-teman. Sekian, terima kasih.